Avelin nilhah pha salam kahin bol e. Tuni nikho jong hi Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show kihoulimna ibol jing ma bang uva ibol kit diu ahin. Amasan tuni nikho koi chu kihoulimpi diu ham ti chu mi jousen ihet nom diu katahsan in, achesa phat a politician ahin chule lekha themna sang tahtah nei ho jong kihoulimpi uvin. Phat sotpi hi ilah uva actor ho, actor ahin actress ho ikihoulimpi nalou hi asot tan. Tuni nikho jong hi koi chu ikihoulimpi diu ham ti mipi ten ihet nom diu katahsan in. Tun amasapen in Pu Thangcha Hong, Misao Hangmi ama chu studio a limna ana nei u hitin, ama toh kihoulimna chu ana pan tau hite. Amasapen in Gollhang Thangcha Hangmi, tuni nikho studio a naphat mantam tah nahin suh-ong a nahung thei jeh in nachunga kipa thu kahin phong e. Kakipah e, kei jong. Tun kihoulimna ipat theina dingin, tunia na fans ho ti taute na, Kuki society sunga na fans ho hin nangma chanchin thu het nom diu katahsan in. Hoilai a kona nahung a ahilouleh koi phung koi chang ahilouleh u chai jat nahiu, nanu napa min ti chu na, chomkhat chang kiphonna nahin neipeh thei diu. Amasan, hitabang phat pha imusah uva, Pathen kathangvah e. Chule, tunia hilai muna kahung thei, phat mun kahung lah thei hi, Impact TV Kuki Channel crew member ho nahiuvin, chule, adeh a producer Pu U Khailun ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Kipa um e. Keima min chu hile Manggouthang Thangcha Misao Hangmi kahin, kapa chu Sothong Misao hin, kanu Nempha Misao hin, ucha hi penpi numei thum le pasal thum kahiuvin. Alah a chun kei aneopen kahin, adang sese hi tuhin ajinei tauvin, kei bou kaum tai. Kahung kondohna vang khu chu hile Thangkanphai, Saikul, Kangpokpi District. Ahin tutu hin vang Imphal a kaum e. Kipa um e. Ucha lah a lhum pen hin a sang lhum ti dan ni. Ahile, chang kiphonna ban a na chanchin, nang chungchang kahet be nom u hin a. Lekha simna lam a hin tu, eiho hi actor kihi vang chun, actor, actress ahin chule singer ho jong chuti ma hin, aning a hin lekha simna hiti aum jing thou in na. Nangin lekha simna lam pang a hi ijat nasim a ahilouleh tua hi ipi nabol ham ti chu nahin seipeh thei diu. Pa um e. Lekha sim lam hin, 2012 lang chun, BA kana chai tai na, Imphal Modern College a kana chai in, aban chun computer kana jil in, chujou chun, insung boina, ahilouleh hahsatna neo neo um jin, aban kana jom tapoi na. Chujou kit chun, Pathen lungset in, mi ding ma chai ham le, state service, Manipur government noiya forest department a tohmun khat kanei. Oh, kipa um e. Kipapi um tah, eiho lah a actor atamjo hi, hiti aning a service, mi din imacha hi jong le na, state service jong le, neocha nahin bol thei hi, actor lah a kipapi um tah nahin, nachunga kipa thu kahin sei. Pu Thangcha, ahilouleh Gollhang Thangcha Hangmi ama hi, nungah hon het diu khat chu, sanglhum ahin, chuna chungchon in, state service bol jong hin, adeh a na fans hon, tuni talk show hin ve ho hin, kinepna lentah nei ding katahsan in. Chule thudoh aban hin, nahin dong be leng. Acting lama nahung lut dan thusim hi mi hi acting, actor ahung lut dan thusim hi jat chom chom um in na, nanga jong khat um ding katahsan in, naneo a pat a nahin tup ham ahilouleh, ipi ti sei naloi napai nahin tip a na, chia thanopna kona chu nahung jao ham ti chu chomcha nahin seipeh thei diu. Chi neo a pat vang chun tup le doi jong um dih poi na. Adeh a sei ding a chu neo lai a vang chun, tua kihi jou lou vang hin, officer len khat hung kile ti hi, ana kigel jon hin la, ana kihi jou tapon na. Ipi ti le, phat hung che in, 2017 kum chun, eiho society sunga dinga actress min phao tah na. Actor cum director jong hi, nungah Chingnu Hangmi hi na. Ama toh hin, project khat ana nei in, chua chun kahung kimuto hon in na. Chua chun, achom lama sei ding chun na. Chun tong thei ding chun hung kium in, ahile kei jong chu kagel le imacha bol theina talent neilou le fit na ho chu imacha akium lou chu kiphat lam toh thanop tah kana kom in na. Chun, kakigel in na kei jong. Kachanga khat ve kakigel le, personal problem khat kanei in na. Koima hetlou hin. Ahi chu itobang hi, lhagao thun kisei le na. Eiho tahsan chate mi pengthah khat dinga chu itobang kibol le, injou le, lhagao hinkho a ipuise thei pang ding ham, ahilou le mi ichan khat na hitia chu ithei ding ham ti chu negative lang kana gel in na. Adeh a sei ding chun. Phat chun, kei jong chomkhat kakhongai le chun a script chu eipeh in na. Director nun kei jong a script kasim le, moral toh hoi lheh jeng in na. Hitobang moral hoitah hi phat chun kei jong chu kahung kigel lheh in chu moral chu themkhat ga kisei le na. Minu mipa in cha pasal khat dei jeh a, ahilou le numei khat nei a pasal anei lou jeh a lungkim lou na. Ahilou le numei bang chu pasal a sem gu ti hi thusim ahin na. Achu mipa jong chu chang chu lungkim kit lou na. Lungkim kit lou na ban kingolsah a. Hitia chu insung a chu insung nom um talou na. Pathen hetlou jeh jong chu hitan tin na khat na. Chua chun insunga minu gentheina le hahsatna chu na. Kaga vet nai le hitobang hi hoitah a kibol doh ahile kihilna thei tah ahi tin kagel in na. Chua kei jong, decision chu kachang a kalah thei lou jeh chun ka unu hi kadong in ahile. Ka unun jong hung nom pai ngal jeng in na. Chuphat na chu, kei jong, kachang a chun taona khat kakiman in, tia kahung lut ahin na. Hilai mun a kahung thei jong hi, kaga gel le, hiche hung kipat lona abul chu, actress ni tau tin na, actor cum director Chingnu, ama jal jong ahin na. Ama chungin jong kipa thu kasei e. Kipa um e. Adih e. Na thanopna, ahi be lou vang a ti di tan te na, na neo a pat na hin tup lou vangin, na film tho ho hi kaven ahile, ti sei ding ham. Tah tah bang a ho, tia acting chu na bol doh thei na. Chule hitobang a talent, hidden talent nei, hin hol doh thei, nungah Chingboi chunga kipa thu sei uvin na. Ahile, aban, ban jom hitin. Film a nahung lut masat ahin na. Chule tua hi film hi ijat tabang na tho doh a, chule album jong na tho tei ding hin na. Chu ijat jat na tho doh am chule koi producer na noiya na tho ham ti jong na hin seipeh thei diu. Tuchan hin film hi ni ahitan. Chule album hi li ti ding ahitai. Film khat chule, seima bangin, director Chingnu ama noiya chu khat ahitan na. Producer chu hile Nu NC Lhouvum, amaho family Motbung na amaho a kon hin. Ale khat chu hile eiho society sunga dinga lasa minthang mama jing na. Pu Lenchung, U Lenchung Haokip. Ama direction noiya, Black Day ti ding ham. Zopi documentary film na. Cha hin ana pang e. Oh, kipa um e. Nahung jaona film ho hi moral ahoi lheh jing in na. Mihem chu ihung kipatna, ipi ti sei ding ham, Pathen apatna le chun itohna lam lama ikilolhing in na. Nahung kipatna patna Pathen a nahung kilhan jeh in tuni hichan hi nahung gei hin, nachunga avel in kipa thu kahin phong in. Ahile hiche na film ho lah hi, tuni nikho a dia na fans nahin ngailu atam lheh in na comment jong hi kimu jing in, Pu Golhang Thangcha, Thangcha tiuvin. Ahile, amahon live a na performance avet nom tei ding hin, tuni nikho hin, mipi vet thei dingin, na film hoiche lai pen chu kahepoi na, nangin scene neocha, chomcha hijongle nahin bolpeh thei diu ham. Tomun in dil le umlou in na. Tomun in, sei thong hung bol. Khat, numeinu hi, cha hi ka, film a chi numei hinkho ahin na. Kana lungset in, ama in eilungset theilou. Chuchu kapute chanu chu pasal a kisem ma chun kidei a kicheng ding a gon u ahi na, film a chu. Achea kei dinga nom theilou, kei jong ama jeh a kaka ka inge film hi. Apa chi dei nge kaka. Ale kana sin nge ti dan. Che. Cha hin, nikhat hi achaina hi, kimuto ding kahung kitem lhon in, kei hin kinem tah in na, tu chung vang hi, hung mo nom inte tin kagel in kakinem lheh ne. Ale ama hin kinepna tabang lou hin thu ahin sei tan na. Kei jinei ding jong kahitai na. Chutah le, ka lhasetna hihen lang ipi hijongle nachunga kamona nei ngaidam nopmo sah hih in, film a chu Thangboi kahin na. Thangboi atin. Amitlhi kithen mang nopmo sah tho hina, hichu kalungset val jeh a chu na. Achu ama adin a che le kei jong chu kahung ding in na. Achu ipi kahin sem til kahung ding in cha chun. Kaven amin chu ama film a nei neo hi na. Then adin doh phat kei jong tin kaven ponna tah in, kakhut kajil in. neo katia puna ta ana. Ka umpa chu, chu tamtah vang chu kasei thei pon khat le ni in na. Ti sei da. Comment hapi na comment pen na, na ha mu na pen. Chang le trailer ang chu apang in na. Min ha mu ding ka tahsan in chu. Ahile tuhin, album le, ahilou le, actor album ahin chule film nahin bol tan. Le actor khat nahung hina hi, iti sei ding ham, nangma lung kigel a chu akah le, iti sei ding ham, kisihna nanei ji am actor lama nahung lut hi. Ahilou le akah le, iti sei ding ham, mihem chu lunggel chu um mong hin na, akah le kisih ji, akah le kipah ji um hin, nangin actor nahi na hi ipi, hiche chungchang a ipi lunggel nanei am? Henge, ipi, sei ton ton chun kihi hi jong le, line kilut ta i chun na. Che aphachom e kati na. Ajeh chu, platform hoitah khat jong ahin na. In thilpha hicha kona in boldoh khat, in boldoh thei ahile, akona min chia kona kihilna le, dinga thilpha bol jong kihi tan na. Abana chu, ti sei ding ham mun khat na ichi jong le, loi le pai ahung kihou in na, mi, het khat jong akhi ji chun na. Phatchomna atam e kati. Oh, kipa um e. Ahi, tulai eiho lah hin album khat cha jong le, kon khat hin adem jong um nai na, hivangin, acting hin bol jong hi thu nop, thil nop hilou ahin. Mi tamtah pana kimu chu actor ho hi tulai akiletsah uve, ahilou le na tia demna chu um jeng na, ahivangin, ipi ham, ei chu nangin kiletsahna chu nanei lou pou le chun na. Min, nanga pana chu min thilpha mu jo ding ahin. Ahin, tuhin, film ahin album nahin tho ho hi, mipi vet thei dingin video clip chomcha nape hitin, chujou teng le kihoulimna banchom kit hite. Gollhang Thangcha Hangmi toh, kihoulimna uva konin aman film ahin chule album abolna video clip chomcha na veu hite. Luipam gopna hihen, o ka ve ngam pon. Tun di in nei solo lungset in, ka chi le cha le nga an nei tai ji. Jong le. Nga dinga, pan kan la jong jing thei na tin. Lungset tah in, na chi di kon le ahin nei lhamon o. Ka chim e, ka chim e. Nanga konin lungset nei ka chim mong mong tai. Insung mite na phatsah lou he na sa sa a. Ipi a ka lhamon be nalai ding ham. Nei ngaidam in na lungsung kahin suna jeng jeng in, na lunghemna ding le na lunggimna cheng ho tun vang kahechen tai kei dia ahoi pen ahi. Nei na sangin, nei lungset in, ka mihina in. Kilungset hinkho mang khangthah te dingin Kipana nikho Valentine's Day ahung lhung ta. Inchen genthei hahsat jeh in sepai hinkho kalheng tai, kajon tai, kangai cheng dalha. Hetphat lou gam kalhung tai, chunnu anglum dalha. Lunga kagel jing kachun ngai hoiya ba. Vaitham nahi. Golhang Thangcha, ama a kona, aman ana thona, film athona hin chule album athon ho ina ve tauvin, Golhang Thangcha na them mama jing in na. Tuni talk show kihou ding kona hin keima na chomkhat video clip chu kana ve in, ipi ti sei dem, keima Tamil hero ho toh na kilona kom um kasa jin na. Actor tampi um nai hivangin amaho chu ahoimo pouve, ahilou le anal pouve kati na hipoi, ahivang gun na khat chu na nei in na. Ken comment kapeh nom chu, chu chu hin tin. Tuin actor khat nahina ahin, eiho Kuki society sung hilouva, jat dang lah a hi itiham performance na gabolna um tam, um le hoilai mun ham chule nahin seipeh thei diu? Che hi kasei thei hiti line behseh vang chu hilou dem tin kagel in na. Ahin, aneo khat um hi, um be kati na, che chu hile, lentah vang hipon na. 2017 Sangai Festival a chun Meet the Star ti aum in na. Hicha chun eiho jong chanvo ichang uvin. Lai chun ja um tah pu, producer ISTV Pu Pauneo na, ama jal a hun, che Meet the Star a chun pan neo khat kaga la e. Oh, Sangai Festival 2017 na. Oh, Manipur pumpi a dinga ti di tante. Jat dang ti, Naga ho lah a jong ahipon na, ibon uva Manipur a dinga representative khat ana gapan thei jeh in, na chunga veleng kipa thu kahin phong kit in. Tuhin na album thona Kachime ti ham na. Hiche chu mi tamtah in avet nom in, akija jing in. Hiche chu thiam acting chu chomkhat avel vel nei bolsah uve ti vang ti hin gel hin na na. Iti sem hiche ahung kidei lhen na hi mi na fans atam e ti chu nahe, nangin jong nahet thempi uve nang. Hiche lai kah chu chomkhat toh nahin bol be pi thei diu. Hiti hin, hiche hi director nu hi, injo a kasei, isei ma bang uva, actor cum director Chingnu ama direction nu ahin na. Ama nan pi dan chu hile, a story chi dan neocha gasei nge na, achom lam ten. Pasal pa le numei nu hi insung khat a um mun kihou hon a na. Cha hi, pasal pa hi insung miten aphatsah lou ti di tan. Acha chu amani kilha lal hon, pasal pa jong lungset na sasa lha ahin na. Cha lha na a um chan hon che hin na. Acha chung sei jing leng na. Numei nu hin, iti sei da, ngai nai lha lal na thu bou sei lai ta hi chi kan sei hin na. Kachime, kachime. Insung miten aphatsah lou hin asasa a. Ipi a, kalhamon be nalai ding ni ham. Chingboi. Lungset tah in nei heimil jing tan. Kipa um e. Tunia kahin vet lai chu hi na, ken jong chi lai chu. Adih mama jing in, tiam na lunghan, lunghan tah a na um dan chu. Atah toh kilou, film a chu abang jing in. Ahile, actor khat jong nahi in na. Mihem chu hobby khat, thanopna khat chu akinei cheh nan. Nanga chu actor nahi vang chu actor hina hobby chu ana hilou mei thei hin na. Hobby khat nanei ding katahsan in, chu hobby hi nanga hobby ipi ham? Chu nahin seipeh thei diu. Hobby hi lhangpi a sei dinga chu thanop jong min aban le, jokes apart khat jong ahi na. Akhatna chu traveling. Gam khat na khola che ti na. Vati hi khatna hin, chule anina chu sleeping na. Imut jong hi. Adih. Ahi jong ahi hin na, toh tabang tah tabang ahi kiti ho chu hin na. Ale abana chun helping na. Imacha jong chu mi toh jong chu kakithopi jou poi na, lenten hi jong le. Kei hin hi bol jong kabol in, aneo kham kham kajo kham kham in na. Thopi ngai chate kithopi ahilou le. Kei hi, jon kan sei hin kanu le kapa um tapon na. Chaga khi jeh hin, chaga punatna, ahilou chaga kithopi ti hi neo neo vin, mi ga mu thei le, public het in vang kabol poi hinlang, kajo kham kham khosung level kahe poi, ahilou le, tichun na, kham kham kabol in, aneo pen ga sei sao beng in a, than khat, hiche Forest Department kahin toh a chun na, sei kham jong chu hi poi hi jong le kin, kei a kona neo khat na. Kalungthim a kaneo a pat a kana gel hin. Officer lentah khi jou lou vang chu chun toh neo khat kanei na mun a, katohna, ka salary a first pen chu na. Masa pen hi Pathen natohna nei dinga kana kigel pa hi, kan mu ahin ko alen pen pa, ko hi Thangkanphai a assistant pastor pa Hegin Sao ko hi na. Ama kom, ama toh aloinu ko kimo, amani kom kape in na. Thu kasei in kei hin ita pon hi kahi thin kana gel e na. Ka first salary hi Pathen natohna bon a eihon mong pou tin, abon in Pathen natohna in mangcha u tin. Chaga ho themkhat kaneh khah sah u tin khosunga hiti tia man thei tehse ho jong na pi ho pi ding katin na. Chun tehse ho them, ahilou khosunga meithai ti ho hi, thil neh thei ho tabang na. Bongnoi ho, ipi ho hi, ka u te chun kacho hin, ka in ita hin ti chun insun tehse, jan ham khat kaga chon hin kape hin. Tehse ho kipah thei in, ei taopi loi, taona mong thei liu talou, ateh ho kaga mudoh in na. In taopi kagel le, kei jong chuni chun Pathen kathangvah in, kipah kakipah in na. Kalung jong themkhat hung na chim hon e lit ta. Chu mu thei kabol lou vang in na, neo khat hi vang chun. Hiti chun, abon chun hiti chun kahin mangcha in na. Cha keima lunggel satisfied na neo khat cha jong chun kahin nei e. Ti sei ding ham, hobby, na hobby chu ahoi mama jing in na, ahin sleeping atin, nei mut, sleeping bai na thao chom pon na, ahin chu actor khat hina chu themkhat figure jong chu ngai jep jong mai thei tin. Ahile, kipapi um tah chu, hiche tehse ho naga, thiam naga helping ti pen chu na, mi jousen kinei thei lou hin, kipapi na um in, chule iti sei le, tehse ho a kona phattheina chu nanga namo hitan. Mabana hiche sanga nahung lolhin be tun nangin neocha nati vangin, hiche natoh hi ahah mama tan na. Actor jong nahin chule natoh jong nahi abana chu, Pathen jong nahet kit abana chu ipi ham avat chu umlou hitai ti ding hin na. Ahile tun abana thudoh hung sal hitin. Film chule album hi ahahna um mai thei. Film konkhat hi actor, actress ho ana kikou jing in na, ti lai mama jong hin. Konkhat hin film ahah e ahilou le, konkhat akibang e ti jong um in na. Album le film hi akikhetna um in. Hiche kah hi nangin hoiche joh hi nop nasa a, chule hoiche joh hi na enjoy am ti di dan ti. Nahin seipeh thei le. Nge, chu kasei masangin ngaidam kahin thum e, enjoy ka hobby khat kasei khat um in na. Chu hi, kaneo a pat a kana thanop khat, ima vang hin lui a jong um na. Ahivanga chu hi kanu in eina pachatna tah ahin na. Hiche hi kanu min kahin phat nom jeh a, kahin thah sei hi na, nei ngaidam in na, mipi hon jong nei ngaidam in. Hobby khat achaina a chun cooking na. En ne hon na. Hi kahin thanom in, hichu kanun khat ve kahin hon le atui jeh chun eina pachat pa chu thasetna neilou hin kahin bol peh in na. Tuchan hin holai kom jong le, en ne hon ho tabang hi kathanom in. Adeh in, sa lah a jong, vatot na. Vatot hi ka favorite. Ka favorite hi, jo tabang ga hon hi kathanom e. Kipa um e. Aban le. In jo nei doh chu sei nge na. Aban chu hi ahile, film le album hi, henge, anopna jong aum in, ahahna jong aum in na. Anopna chu le sei banga chu mun hoi mun pha ana kichen na. Tichun loi le pai toh, ahahna jong anopna thei chan a hinkho akimang in na. Ti sei da enjoy phaten jong akimang thei life khat hina na. Chule ahahna hi achom chom aum kit in na. Keima lunggel dan. Album hi ahile, ti sei dia lip sync ahilou le, just acting la khat kijui ahin na. Film iti teng le, dialogue hung jao tan. Chule, voice recording ti ho jong hung che kit in. Chujongle, director ho chun, ipi tup le doi anei ham chu na, script chu. Chu dungjuia chu boldoh tei ding chu in jong lung gil tah in akigel in na, kihambolna akinei in, akikhetna chu ahi. Chu chu te, film a hi themkhat ahah jep in na. Lung le chim jong um jep inte kati e. Lip sync toh, film a hung hile chun atah tah ahi chu, a film a pa chu Thangboi nahi tan, nang chu a Thangboi role chu among mong a nahin hua tuh ding a nakigel lhah ngai tan na. Kipa um in chule na hobby nahin hapna cooking chu tulai nungah ho nadei chi na. Cooking nalhah ma na diuva umlou vin nungah ho tunia na fans ho hin, nadeina hung kibe cheh cheh ding katahsan in. Abana thudoh nahin dong be kit lang. Hiche actor ahilou le actress khat hina dinga hi itobang gun hi nei ngai nasah am ahilou le, lekha thip ngai am ahilou le iti sei ding ham, kon khat chu ka jong bol thei thei ham, acting hi bol thei jep vang jong ngai ding ahin na, nangin hiche lah chu ipi ipi chu angaicha pen e ti nagel? Hiche hi, keima gel dan in na. Mi jouse jong kibang pon keima gel dan in, abona vang chu kati dih poi na. Ahin, gasei thei khat vang chu le physical fitness jong angai in na. Ahilou le gun ti chu education lang ham thepna jong sangtah nei mi. Ahilou le talented khat neisa mi na. Akisei le example a Miss Good ho title hung nei ho bang chu talent khat gun khat nei a hung lut chu min agel sang jep dam na gun chu um jep dam tina kagel e na. Ahile gun hin nei theina ding ti pen a chu hi ahile, eima hung kihambol masatna na. Eima chang, hard working ti dam na. Kihambol a ti sei da acting lang hen lang, chihna thepna hen lang ipi chu hijongle na. Director hon, hithin bol in tia sei banga chu kap min nui jin ti ho bang asei a le bol thei ding jong chu, kibol masat jong angai e. Adih e. Ahile, hiche toh kisai in chun, actor eiho society sunga i khantou lou nau ti ding ham, ipi ham hi vang hi kahepon a field a kaum lou jeh hin na. Lhangpi a tamjo hin actor ahi, actress numei hile, them kithet tabang, ahilou le musitna na. Hi aum lou hi po aum in na. Hitabanga chu pasal a jong hi um tei ding chu katahsan in, chukah hi nangin min actor ho hi ipi dia amusit ham, ahilou le musit lou, ti ham, amusitna pau chu nangin clarification jong napeh nom ding katahsan in na, actor khat nahi jeh chun, ahilou le nangin nahinkho a hiche tabang musitna chu natoh kha tam, ti ho chu nahin seipeh thei diu ham? Kipa um in na. Hiche chu keima personal neo neo um tho na, um da poi na. Abang khat chun alungthim a ipi gel ham akam a vang chun, thangcha na jong hi, kilom mo san in. Chu chu he. Film industry na hi ti tau te na, film industry ti tham lou le, ti lam, art lam in hung lut in na. Kilom mo se ti chu khat um in na, aban chu ipi gel mang khet tapon na. Aban le, khat le nin ipi kan na ham, ipi film album thua, ipi kivahna la kinei lou, ipi Hollywood, Bollywood lou, ti tho in na. Hi jong chu hi tho in. Hijongle, thil chu direct a chu Hollywood, Bollywood hi diu hipon hi, chu eiho gam tumna jong hipouvin na. Chu mi musit sanga chu, mi thil khat bol chu itosotna na. Idop thim ahile, ipi ham ama dinga kivahna khat hung doh theina hitan tulai na. Hia chu kei gel dan a henge khat le ni chun, asil ama na man kha jong ana um kha ding ham na, hitia sei thei leu chun kei vang chun katoh pon na. Nopsahna ahilou le kingolsahna ana man kha diu a sei u ham na. Ahilou le, hiti jong chu um maithei in, ahin kei vang chun hile, hitia lomlou behseh, mitvetna jong hoilou behseh chun, hiti chun kamang pon na. Ahin abang tah le asei dungjuiyin kabol in, kabol chai le, kakin kijel in kakiche in na. Hichun kamang in hile, kei vang chun hiche hi, hethem lou hon jong na. Hitabang chu an, ti sei dia gelse behseh pou te. Tina kagel. Adih, ami pou he ti tau te na chi. Actor, actress hi mana chu kasilei di jong hilou na. Tulai a chu, mi actor film igatho mana chu chonset jong hidih pon na. Hijeh chun nang jong, natohna lam a hoitah in gunchu tah in kitup tah in hinkho namang e ti akihe in chin, aban in jong chun maban a hung hi, iti sei dem, actor khat hina chu aban ban a na hung chal ding hina lai, hiche jong hi Pathen taona puma na kalson ding chu kihon kahin deisah u ahin na. Ahile, i kihoulimna jong hi ahung chal tan, thudoh tampi nanga kona kahet nom mong tampi kahet thou tauvin, tuhin ipi le chomkhat phat, chomkhat break la hitin. Chujou tengle studio a hung vel lut kit hitin na. Chule kihoulimna chu na banjom hitin. Gollhang Thangcha Hangmi toh kihoulimna chu tuhin phat chomkhat break la hitin, chujou teng studio a hung lut kit tau hite. Gollhang Thangcha Hangmi toh kihoulimna chu break jouvin na banjom kit utin, ama toh kihoulimna na pan ngal kit taute. Break jouva kithudohna chu aban a hung chal kit hitin na. Ahile, film Film tulai film tamtah aum in na, eimi song a het thei dingin film lui ho hi tile, ti sei dem moral chu hoi mama jing thei in tulai hi, iti sei dem film hung, athah hung umdoh sun hi mi comment chu iti sei dem moral imacha um poi, thusim akihe thei poi mu a na, hitia golnop dan um e tin, chi chungchang hi nangin, hichi moral umlou pa hi director ho mo jeh ham ahilou le actor actress hon ahina bang tah chu pan alah jou lou jeh ham. Ti hi nang actor khat hina chu lunggel idea chu um tei ding hin na. Lai chu kah chu tamtah nahin seipeh thei ding. Nge, kipa um e na. Question hoitah khat in dongin. Hichi hi keima lunggel in na. Moral behseh poi jong kati thei poi, chu moral hoitah tah um in na. Khelna thei tah tah, keima tah in jong khelna thei tah tah um tai na. Khangtou thou tauve kati nom in. Hina bang tah chu mite bang kipha jou hijongle. Kati na lou hin. Ahin hiche a, hina bang tah hi jou lou, ahilou le moral um behseh lou tina jong chu um thou in tin na. Um jong um mai thei hin. Chu chu um khai le hiche ho ajeh a kei gel dan a chu hile. Khat bou ti thei hi pon na. Director, ahilou le actor, producer na. Amaho hi abon uva part alah cheh u hin na. Chu jouse chu angai ahi chu, director, direction apeh banga chu actor in ahina bang tah chu abol doh lou le. Chung chu moral hung doh thei lou khat na, hoi thei lou khat, ahilou jong le, script chu hoi lou jeh a chu actor ijat bol hoi vang a chu chung hi thei lou um kit. Ahilou le ani na abol hung bol hoi tai na. Ahile producer lang chu hina bang tah a alut ding jat ho ana hung kipohdoh jou lou teng le hoina jong avat in na. Moral ho ahilou le thil tamtah chu avatna thei aum e tin jong kagel e. Anin, angaicha hi ti dan na. Adih e, story chu hoi mama hen lang ahilou le, script chu, ti sei dem moral chu um mong mong a ahivang actor actress in ahina bang a thodoh thei lou phat le chun, ti sei dem moral chu, script mai mai chu kichai lou hin na, actor actress hin pan aha lah angai in, adih in, nahin sei bangin chu nahin jong na film jouse in pan hoitah in nala in na. Adih chun, pachatna kahin pe kit in ahi. Thudoh abana kahin nei nom chu hile, eiho Kuki society sunga hin, itiham film lang, hiche ma bang chu, gospel singer aum in chule, ti sei dem pop singer aum in na, amaho jong hin kiloikhomna neocha cha hi tin anei uvin. Hiche tabang chu actor, actress ho hin nanei diu katahsan in na, hiche lah hi ipi ipi um a, chule nangin hoilai lai chun um a, ipi ti hiche teni chu nahin seipeh thei diu. Henge aum e na. Chulai hi, keima mimal a sei thei le, sei jou behseh jong chu hithei pon hijongle. Ahinla deisahna na, actor khat hina chun deisahna ahilou le, kalunggel khat vang kasei nom in na, ta chun. Chu hi ahile, masang a hin, kasei khel lou le, 1991 ti lam na, kum chat chu, akiphah jou chet chet hijongle, chulang chun, eiho society sung hin chifida nom in na. Chifida nom chu, chun hi hung chi chen phat chomkhat jouvin hiche chu, ahung thip in na. Ipi ti ham, ipi ham vang chu kahe tapon na. Hung thip kah lah hin, thei in, khat hung tu khangthah ho hin khat hung kichepi in na. Chula chun KFDC hung kitin chula chun, hung kipang in na. Chua chun, hichun hung kiche jing lai chun, ahen lam ti ding ham ho in, lunggel thei ho in, alui pa um chu, athi ngal jong hilou hin na, hitia ana um thu hin, hiche chu, suhhing a pha ham tia hi an suhhing u hin tin tu hin ni um e na, hiche jeh chun. Hin keima gel dan a khat chu le ana thip jeh a chu um, ana kihe phalou khangthah hon, ana kihe behseh lou jeh a chu khat hung umdoh hin tin na. Ahile khat hung doh jeh a chu alui pa thi um hi ti chu an hetsah u, ahilou le, hung kihetsah, hung doh hita jeh chun, akoi koi chun kei gel dan in vang, hung kihethem in tin, ajeh chu society eiho, Kuki society khat na umlou chu poimo ahin na. Khat chu hung um thotho inte tin, kinepna kanei. Adih e, atam jong hilou jeh uvin na. Tiham kiloikhomna ni aum le chun tiham versus tabang tabang ahung che ding jeh chun, iti sei ding ham actor actress ho jousen asei chu ania kipunkhom ding hi adei soh kei uvin na. Chu eihon hilai bol thei chu inei pouvin ahinla, lamkai lubuh hon themkhat lunggel nei diu chu inga mai diu tan tin. Abana, kihoulimna chu hin ban jom pai ngal hitin. Actor, actress ho hin hiche line lampa a jona sei ma pon kivahna thei hipoi tina. Kivahna theilou ahi hi, eiho Kuki society sunga i ati le, iti pan la leu hen hiche hi kivahna thei hung soh a, ahilou le, i sopi ho, i chenkhompi ho banga hi themkhat beh chu mi banga ga hi jou hih jou leu hen themkhat beh eiho dinga phatchomna, actor actress hon phatchomna mu thei ding ham ti chu, nangin jong lunggel na nei ding ka tahsan in, eiho hi a film chu kivet nom mama ahivanga chu ti sei ding ham, actor actress ho chu ka kidem kit ji nalai hi na eiho. Ti sei ding film chu kivet nom ahivang kicho nom lou ti tabang aum in, chikah hi nangin lunggel ipi na nei am? Kipa um in chong chu, hoitah khat ahin na. Hiche hi, keima gel dan in, hitin ka gel e na. Eiho dingin vang na, tuta din hiche hi kivahna hi ding hi actor ho dingin na, hahsa nalai na. Sei chin chai kisei jongle, akihe soh kei na. Ei chu gam tum nei kilou hin, plus, marketing jong aum pon, film industry, imacha eiho chu umlou hi jing in na. Hia chu, chuvang chu ahahsa in, ahilou le hitabang chu, hung um thei hen ti le vang chun um thei mama hin na. Ei chu hung tabang hung um theina dinga chu ipi ngai am ti le, jat dang te ho ka vet nai le, mun film release ni ho bang le hun na. Alin lal ho, ahilou le, anei jou ho ti di tan te mo nang pat la dan ho ka mu in na. Chun eiho a vang hin hi le, iti sei da, chu i heuvin release ni ho bang le, CBS jong, alin lal jong kikou ngam lou, kikou jong hung lou mai thei nalai na, ei chu mong bu jong hi na vin te na. Ei chun hin abang ta hin, sulu chu mu teitei ding ton di tin avang hi pon hi jong le, kitosotna pa chu, hin abang ta chu, i kitosot lou ting le, imalam lou si chu, khangtou e tina ka sei hin na. Ei a chu, hiti chun ka ga sei dan pen chu hi le, ni director in jong, lou le, chi script ji ho, lou le, director ho jong asuhlut jat ho bang chu mu ta lou na. Chi mala la in ga sei thei khat chu, media ho a jong ina mu diu ka tahsan in na. U Pau Neo na, director, ISTV producer pa hon na. Ana koi khat chu. Lungset um dan chu genthei ta na. A bag a bora, hi kit nalai bora, kipu a. Projector kipoi pi kise ham, phem chu kihe poi kipu a, gam tina hi, aga so le le a, chang chu min hin abang ta jong in kithopi kit lou mai thei, ngaimo ta jong mai thei, lou le sum le pai chu, hin abang ta ang chu ki ang chopi nom lou tabang hung um, hahsa na chun chin chai kisei jong tamtah um in na, chun so i vet le kihe jing in na. Chun Meitei ho vang chu release ni mama jong min, alin la officer minister khe po ho jong guest a kou le hung chat chat nam ho jong ngailut kithu khom pau na. Cha chun chong cha le doh am ho jong, a pura chun le doh pon the jong le, ijat ham khat percent vang chu. Chun a kithu khom nau le alin lal ho, na jong pan la na chun, chan chun, jang khai na. Eiho vang chu hichan gei vang chu hi jou pon na. Hichan gei chu hung hi jou na diu chu, ga tepna nom u thei le, alin neo kitosot u tin na. Chule, anei jou, abol thei, officer khe poi na. Minister khe poi koi le mon jong. Hitabang, film lang ti dan tin langa hi pan ahin la uva, producer ho jong, hita chu, hin abang ta hung pudoh doh thei hung um ting le. Tabang chu hung um doh thei de tin, keima lunggel he. Kipa um e, adih mama jing in na. Kitosotna um lou le, khantouna chu um lou ding ti chu ahi jing in. Jat dang ho, i chenkhompi ho hi, amaho hi, akitosot khom thei mama jing uvin, ijeh chun, ti, che, eiho hi, art lama hi, ana khangtou masa ti le film lang hi, Meitei ho sang eiho hi ana masa ihiuvin na. Ahile eiho hi iti sei dem, kipunkhomna ti dan te kichang, hou le bih ahilou le ipi ipi ham akikhen jeh uva hi, eina, thilbol hi function thei lou ti dan tin na. Chun na, tua nahin sei ma bang chun alen alal hon jong hitin pan hin la hen lang hile, hiche film industry jong hi alou thei lou khat ahin na. Masang lai tua documentary film ati jong hi, chua hi lekhabu a chu, lekhabu a kijih hi mang thei thil ahin. Lekhabu ahin chule tua media hi le tua nang le eini kihou bang jong hi, hiche ho tabang jong hi amang thei lou thil ahin na. Chun hiche ho um theina di chu amahon pan hin la le ti chu i deisah u ahin. Amahon jong, ol ol in hin hethem nauvin tin, i kineppi diu mai in tin. Abana kahin doh be nom chu hiche, i chenkhompi ho Meitei ho toh eiho film bol dan hi na, shooting bol dan ti ahilou le, eiho cinema bol dan hi akikhetna tampi um in. Nangin jong namudoh ding katahsan in, chule hi nangin amaho bol chu ahi tin, eiho bol hi ahi ti na. Ti dan chu themkhat nahin seipeh thei diu. Nge. Chu chu aum e na. Um mama jeng e. Gasei dingin, akikhetna pipen chu gamu thei dingin, amaho gamtum neite hiuvin na. Amaho gamtum nei pouvin. Plus amaho kitosot dan u hi, Hindi film ho ban bol uva, amaho film ho tisei da an upgrade tau chu na. Mun tina ho, Manipur a cheng jousen in vet tau leu le amaho chapa na hung chu chomkhat na hung kikhet a na, hung khangtou tau chu amaho jong na. Chule amaho marketing jong alen in ahoi tan na. Eiho a toh te dingin industry amaho aling tauvin na. Eiho chu ama jouse chu iti langa sei dinga chu, amaho toh te ding kikhi lheh nalai uve. Kitosotna ho, hinlang ipi jongle na. Kikhetna um e. Chuchu adih in, abana chu chungchon a chun shooting ibol dan u hi na, chea hin themkhat hin sei be le hen. Amahon iti shooting, amaho shooting bol toh eiho bolna hi, akikhehna um nasa am, aum le hin sei le, aum lou le chun la, aum lou hitan tin na. A feel a um na hi jeh a chu kahet nom, mipi nau het nom ding katahsan. Chuchu chinchat vang chu kahepoi na, ei chu, amaho la kajao a katho hipon na. Ahin, keiho kiti le chi film a kan bolna uva chu cameraman ho, ahilou le editor ho chu Meitei hin na. Amaho chu hung jao ji thou in, kaga kheupi jong aum in na. Amaho a dan ho chu, ahile amaho a vang chu kikhetna chu iti sei ding ham. Tamjo hun, iti sei ding ham. Sum le pai lam jong na. Eiho a sang hin alut thei chan nen jong podoh uvin na. Tampi pi la khat thona mai mai jong na. Sum se it louvin lakh chung lam hi jongle lakh khat sulut nen na. Eiho a hi alhangpi a hi 10 dem, 20 dem, ijat dem, chat vang kahepon na. Hita cha aman anei le, ata khat jong um jeng na. Le amaho a vang chu iti sei da, director in actor khat chu phatah in, eiho vang chu ahipoi tin hilou in na. Mas phatah in hina bang tah in, value nei tah in akouvin, ahilou le, rate ti dem phiam jong chu kichi amaho chu na, eiho sang khangtou hita ja um hitan na. Akichi in, eiho vang chu aum in, ei vang eiho chu hina bang chu ahi jou poi na. Amaho chu hung kikhen tin chule, camera hin na, ahilou le, dang dang manchah ho jong chu eiho sang a hoi jong advantage amaho nei jeh pen na. Dih, amaho hi camera jing album, tiam, a result hung kikhet mama hi na, eiho a toh hin itia hile. Adih in i lhinlel nau lhahsam nau sei sei jong le sei chim thei lou mai thei diu. Then, actor khat nahi na hin, Bollywood kahepoi, Hollywood kahepoi na, ahilou vang le eimi sunga Kuki society hung nasei thei hinte. Chule hi nangman na favorite nadei khat um ding katahsan in, chea chun numei hijongle pasal hijongle nakhoh poi, any nahin sei thei, nahin seipeh thei diu. Eiho society chun kisei masa le na. Tuta di hin numei lang sei ding athem thei ve thing tah sei ding na min jong pha ding pha jou chi poi na, an bol si kave le them kasa thei soh kei. Ei chu ipi ham train umlou hela, ma chang kham bol a na. Bol ngen ding a them mong mong kasa hin na, lim jong hoi thei. Hoi thei soh kei e. Hin, chule chun, kaga sei min chungsah nom chu le, jo sei banga actress min, actor cum director na, nungah Chingnu chu na, ama talented tet in na, ama hi. Chu kavet le, talent ho hi numei dang jat jat bol theina nei jong le ama hi kavet le hitia, abol chan um chan acting hen lang hilou le, hitia, iti sei ding ham na, a talent pa hi, kadei chom, ti dan. Eiho la le na. Ati ama hi, kahet khit lou a le, Leela ho a jong hi ajao e ti, award neo hi amu jing tho in na, kaja jing news ho a hi. Ahi, acting hi themkhat vang hi ama hin talent khat vang hi anei dan hin na, hin, gifted ti di tan tin. Chule Hollywood, Bollywood ho hi nahin seipeh thei diu. Hollywood na hi ahile, deisah chu tam tho in hijongle na. Eima ga deisah chu hi ahile, Tom Cruise na. Ama hi kavet nom in, le, keiman deisahna kanei e. Ahi chu ama hi na, ivet na ahile, ga sei ding a example, Mission Impossible ho bang ho ivet na ahile, ama hi reality ho atam in na. Bol ho ka danger tamtah tah ipi ham bol dan ho ko na. Nasatah tah um kamudoh in na. Ngaisang nang kanei in, fit jong fit kasei na, lim mel tah sai. Adih e. Tua hiche na favorite U Chingboi ahin, chule tua nahin sei Bollywood a pa hin. Amaho talented dan chu, hiche actor jong hi mo thu hilou hin na, hijeh chun amaho nahin deisah dan, quality nahin deilhen ho hi quality ahilou le nei ngen ngen ahin, ken jong, athem kahin favorite mama jingin. Abana hin social media lam hi hung lut le hen. Social media hi tun Facebook umin, Instagram umin na. Hiche ho hi midang mandan toh eiho mandan hi kitoh, ti sei dem, akibang poi, ti jong ti, kisei le hin, kisei hilou mai thei hin na. Ajeh chu, eiho hin, midang hi Facebook, Instagram ho hi a actor ham, ahilou le celebrity ho kisupport tu hin. Hiche a hi nangin jong feedback chu namu tei din, mi a konkhat in nahin dem jong um mai thei, konkhat in nahin pahcha um mai thei hin na. Hiche hi nangin lunggel ipi nanei em, eiho society a hiche social media chungchang a hi? Pao min na, jong hi tulai a dinga khohtah khat ahi na. Hichu Facebook, ahilou le WhatsApp, Insta, Twitter, ipi adang dang um in na. Choi, phajong phachom in, phajong aphachom pon na. Lamkhat a sei dingin, hichu phachom ho chu hi soh kei uvin, information ipi thusoh le soh gangcha cha kihe thei in, akimu thei in na. Phatchomna atam mama ahin, chua kona jong hin pachatna jong ahilou le seisetna jong akimu kit in na. Hiche ho adin, hiche a hin neokhat khat ahilou le hiti e, fit jep poi ti tabang jong chu khat ani jong um da pon ahin na. Pachatna thu jong chu aum kit tho in na. Tamtah vang chu um pon, khat ani jong um tho in na. Kipapi um e, hitabang bang hin bol doh, ahilou le chan chan hung gei tauvin, kinepin hung um ve, na thilbol ahoi e, na, na bol them e, hiti e, khati e, ti vang chu aum tho in na. Ahile, hiche lah a chun na fans ho ti dan, thiam pachatna nei neo, na fans ti di jing tan tin na. Tuhin, na fans ho chunga hi, akoma itobang kipa thuphon nahilou le itobang message ti di dan tin, tuni nikho hiche Impact TV Kuki channel chu pin thei tok son ve ho lah hi na fans ho koma ipi tobang thumopna napeh nom em? Kiphat lam jong aum e na. Chu fans ti teng le mi het behseh jong chu kiha hilou si in na, ti teng a. Chu um jong um in hi na. Hiche ka ga seinom chu le, ka kipah e na. Ka kipah e, nangho ngailutna le, ahilou le, support jal le, ahilou le, hitabang video ho a comment hoi, ahilou le, tilkhouna pachat ho kamu a konin kei jong chomkhat ka kitilkhou in na. Hichun na chunga kipa thu kahin sei e. Chule abana, tham ngaichat kiti tilkhouna chu ahile na. Maban in jong na, hung kiche jom jing na lama, tile neihin support jing in lang, lhahsamna um jongle, khat le khat kitilkhou in na, kitahsat tu jo tin, chule khat le khat hiti chun pan thei chen, video lam hen lang ipi jongle like he, subscribe he poi, ipi he poi video ho jong na. Hiti chun kitahsat tu, neihin support jing in ti chu. Temna ka nei hi, fans ho koma. Adih, tunia nahin, hiche kihoulimna na talk show hin ve na fans hon konkhat chu like, subscribe he jong um mai ten tunia pat a vang hai ta lou ding hin na. Kipa um in, tua i kihoulimna hi achaina lam jong hitan. Ajeh chu sei ma bang media tu chungchang hiche bang hi compulsory jong chu hi behseh, hung jouse kidong tho ahin na. Ajeh chu khat lunggel chu ajat chom, khat lunggel ajat chom hi jeh in tunin nahin jong hiche media, Impact TV, hiche chanvo, i chanpau hi nangin ipi tobang thumopna ahilou le ngaidan nanei em? Chuchu nahin seipeh un lang, chu jou teng le khumkhana chu nahi ta te. Kipa um e, hiche society uva dinga hitobang Impact TV Kuki channel um hi, eiho dinga platform hoitah le thupi tah khat ahi na. Hijeh in hiche hi mipi in kisupport to tin, kitahsan u tin na. Ijakai chu, hiche a kona gasei dingin thu le la hen lang ipi hijongle, tehse hon tulai hon phone itiuvin phone ve theilou, phone choi theilou hon jong hiche TV channel, hiche channel uva kona hi na. Ahin mudoh, ahin vetdoh thei u, ahile koi chu koi ham ti chan dia kimu theina, kihet theina, hitobang channel nei u hi, ka kipapin Pathen in jong phattheiboh hen lang, hingsot hen, atong ho staff hin, producer hin, nabonchauvin na, damsot uvin. Kipa um e. Kipa e. Keihon jong nahin thiam, nahin wish dan chu kipa um mama jingin, keihon jong tua malama hin nangho a kona support na chu ka ngaicha jing diu hin na. Nangho jong hiche Impact TV Kuki channel, hiche talk show, hiche platform hi nangho jong nahin tosot jing uvin ti chu keiho a kona ngaichat ahin, chule nang jong naphat man tamtah nahin soh anga tunia hiche Impact TV talk show a kihoulimpi thei dinga nahung jeh na chunga avel in kipa thu kahin phongin. Mabana jong natohgon na jouse lolhing jingin lang Pathen in namapui jing hen ti chu crew member ho a kona wish hitante. Kipa um e. Gollhang Thangcha Hangmi toh kihoulimna chu ajona lam in lhung tauvin. Aban kit episode teng koi toh kihoulim diu ham ti chu ana galdot kit u hitin. Tuni nikhoa Gollhang Thangcha toh kihoulimna hiche talk show hin ve jing ho jousen, anoiya Impact TV Kuki channel Chipinthei talk show hiche noiya hin feedback comment nahin pe thei u hin, keihon jong ka ngaicha jing mama uvin. Aban kit episode teng le guest koi hung ding ham ti chu ana ngah jing tau hite. Tuni nikhoa hiche talk show hin ve jing ho jouse nabonchauvin mangpha.